Ke ile ka fumana hore Noha eo e ne e robetse moo mohlankana wa ka a neng a robetse teng bosiu ha re robala ka la maobane. Ke ile ka hatsela ha bohloko, ha fifala ka mahlong ke pono e mpe eo ke neng ke e shebile. Ka qala ho thothomela, maikutlo a ka sithabela, pelo ya ka ya tlala mahlwele, kelello ya ka ya hwama ka sitwa ho nahana. Hang ha ke re hlase, ka qeta le maikutlo a ka hore ke a baleha. Ka phahama, mangole le ona a hana ho ntjara ke letswalo. Ka tswa monyako wa phaposi eo re ne re robetse ka ho yona ka lebelo. Ho ne ho bata haholo, le ho apara ke tswile ke apere tsa boroko, mme tsona di ne di se boima ho latela tsela eo ho neng ho bata ka yona. Ke tsamaile ke leka ho yo tswa moo re ne re kenele teng le motho wa ka ha re fihla lapeng moo. Empa ke ne ke feta diphaposi tse ngata haholo hore ke yo fihla moo monyako o tswelang ka ntle. Ke tsamaile jwalo ke nanya, mohlomong ke re ho se be mang kapa mang ya ka nkutlwang. Ke ne ke lla, ke tebetetse ha bohloko, ke hetla kgafetsa hore e se be ntho e ntseng tatela. Ke tsamaile jwalo ka kena ka hara phaposi ya ho qetela e nkisang monyako o tswelang ka ntle. Hang ha ke bula ka teana le madi a tletse fatshe ka hara phaposi eo. Ho ne ho nkga ha bohloko. Hona hodima madi moo, ho ne ho aduwe lesela le letsho le lenyenyane ha monate ba hore motho a ka dula. Hodima lona ho neng ho kwahetswe ka lesela le neng le lefubedu seo ke sa se tsebeng. Ka mathoko le dikerese tse tharo tse kgantshitsweng, tsona di ne di le ntsho ka mmala. Ke sa maketse, ha eba le modumo kapa seboko, se ne se utlwahala eka ke sa motho ya bolawang. Ke ile ka nyaroha, ka kgaqatsa lemati leo ka leka ho balehela morao, mohlomong ke yo tswa ka festere. Ya re ha ke etla, ka fumana o se o le lefifi le mmakatsang. Le nna ke ne ke sa le bona ha ke etla, ke fetile ho ntse o kgantshitswe. Ka leka ho baleha ka hona ka hara lefifi leo ha ke tla thulana le motho ya ileng a re ho nna,